Хәерле көн, хөрмәтле Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре. Һезгә Кыйгы районы Ямле Әй елгаһы буенда урнашкан Ибрай авылынан язабыз дип башланып китә сираттагы хат юлдары. 14 майда безнең өчен кадерле булган әбиебез Зилә Хәбир кызы Мөхәммәдиярова олы юбилеен 60 яшен каршы алды. Якыныбызды туган көне белән тәбрикләп китергә теләйбез. Кадерле кешебез ишле гаиләлә 4-нчесе булып дөньяга аваз сала. Әсәһе Гайшә өләсәебез арым айталмай эшләп 5 баланы бер үзе тәрбияләп үстерә. Уларга белем алырга ярдәм итә. Зилә әбиебез бәләкәйдән эшһөяр, уңган, ярдәмчыл булып үсә. Авылыбыздагы мәктәптең 6 классын тамамлап, Салават районы Малая авылындагы интернатта белем ала. Соңыннан Силәбе өлкәсе Златоуст калаһында шәфкать туташы һөнәрен үзләштерә. Уку йортын тамамлагач 2 ел Златоуст калаһында эшләй. Яшьлек мөхәббәте Радик бабайыбыз белән тыуган авылы Ибрайга кайтып, матур тормыш курып ибәрәләр. 4 улга гомер бүләк итеп, күптәргә үрнәк булып матур яшәйләр. Әбиебез Зилә Хәбир кызы язмыш сынауларына бирешмәй дөнья көтә. Тормыш булгас төрлеһе була, кайгы хәсрәттә урап үтмәй. Яраткан ирен, якын тугандарын югалта. Шулай да авыр кайгыларга каршы торырлык көз таба ул үзендә. Тугандарына, балаларына һәр вакыт кулынан килгәнсә ярдәм итеп, бар яктан курсалап торган әбиебез Зилә Гүзәл Гөлзирә Людмиланы үз тәрбиясенә алып, олы тормыш юлына аяк бастырды. Кайткан һайын матур итеп каршы ала, юлга сыкканда хәйр фатихаларын биреп озатып кала. Барыһы өчендә олы рәхмәтле бит кадерлебезгә. Һөйүклебез тормыш яратуы һис кенә лә күңел төшенкелегенә бирелмәү менән безне якыннарын куандырып яшәй. Балаларым, yeğenlerim дип өҙөлөп тора ул. Әбиебезгә күп нәмә өчен бурыслыбыз, безнең кескенә уңыштарыбызга һөйөнөп, бәлә-газаларҙы йөрәге менән тоеп, тормыш яманлыктарынан аралап яшәй ул. Тазалыкка, бөхтәлеккә, кешеләргә мәрхәмәтле булырга әбиебездән өйрәндек. Кадерле Зилә әбиебез, һиңә булган рәхмәтебез сикһеҙ ҙур. Туган көнең менән котлап, йөрәктәрҙән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе бүләк итәбеҙ һиңә. Тугандарыңдың, балаларыңдың шатлыҡлы хәбәрҙәрен генә ишетеп яшә. Ҡырыс тайныҡлы һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, оҙон ғүмер, килер көндәреңдең яҡты булыуын теләп ҡалабыҙ. Сабыр да һин, ябай кешелекле, ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡтарҙа үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Хоҙай һиңә сәләмәтлек бирһен, беҙҙән һиңә яҡты теләктәр. Балҡып торған йөҙҙәреңде күреп ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Һөйөклө әбейебеҙ тормошобоҙға йәм өҫтәп, ауырымай, ҡайғы хәсрәт күрмәй, оҙон ғүмер итеүеңде. Бәхетле ҡартлыҡ, балаларыңдың, яҡындарыңдың изгелеген күреп йәшәргә яҙһын. Беҙ һине яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Һин тәрбиәләп үҫтергән ҡыҙҙарың Гүзәл, Гөлзирә, Людмила, кейәүҙәрең Вил, Айбулат, ейәнсәрең Вилена, Айгүзәл, ейәнең Данил. Şeşlerimde ağardı dime, uyulaman gel farklılıkında, balında üsken şeşekler gibi yayıldığın gel senin yanıma. Key qartaymale sin bitirizini yürek jılısı ütüğ mürlerdi qaygırmale bizgele görlep yaşıysın. Bişik jırlarım, bizge jırladım. Üsterdin bizimi, süydün nazladım. Taralıştık biz, türlü yaklarga. Biz barımız
Rahmetli sima Qartaymale Ənkəy qartaymale Sin bitlizinin Yürək yılısı Üttü ömürlerdi Qaygırmale Düzgələ Gürləb yaşıysın Dünyada var biten keyler Saklarga girer bizge alarmı Ortaymasınlar mengüge alar Enkeyler bizinin Durmuşunun yemi Qartaymale Ənkəy qartaymale Sin bitlizinin Yürək yılısı Üttü ömürlerdi Qaygırmale Düzgələ Gürləb yaşıysın Qartaymale Ənkəy qartaymale Sin bitlizinin